Neti, kondreman, un doro na a kaba fu a yari. Tide na a 31, leki san un sabi en leki kondre, of leki fa un sabi en leki kondre, dan un e taki owru yari. A ministerie fu ROS, Regionale Ontwikkeling nanga Sport, taki ini a nyun yari di e opo, dan den man o seti den in fu a pisi landbouw kon tot ontwikkeling ini ala distrikti. Ook tu ini na distrikti di un e kari Boven Suriname, dan un o taki Sipaliwini, tapusei tori un o taki, èn a ministerie o seti en in fu sorgu taki den sma sa kisi a koni nanga sabi fa fu prani tapu wan bun fasi, èn sorgu taki te den man o prani, den o prani fu sorgu taki den man o produseri moro fu den man seri, kan seri ini na tanpe pe den de, ma ook tu den kan seni den sani di den prani kon a fotosei fu den man kan seri èn meki den moni. Leki fa un sabi, dan ini na mun disi dan un ben taki nanga wan masra di den kari Johannes Toyo, en na wan fu den edeman di e hori den bezig nanga pisi tori san den kari heigron alesi. A man e seti en in fu sorgu taki a presi pe a man e libi, a Pamaka, leki fa un sabi, taki drape den man e prani a heigron alesi fu sorgu taki den sma drape abi wan wroko, ma ook tu taki den man kan sorgu taki nyan sa de ini a kontren drape. A man taki te nanga now a project e waka, ma den man o go e proberi fu go moro fara fu sorgu taki a pisi koni, a nyan di den man e produseri, taki a sa doro heri Sranan, ma ook tu a sa doro dorosei kondre fu sma kan geniet tu, den kan nyan a switi heigron alesi. Ini a akkoord di granlanti teken fu 2022 kon miti 2025, dan Sranan de verplicht fu investeri ini tapusei, tapusei leki san un sabi binnenland, Boven Suriname, investeri moro ini a pisi di un e kari landbouw. O, a no tapusei wan, ma ini heri Sranan. Te Sranan e taki abra voedselschuur, wan presi pe tra kondre kan kon bai nyansani èn sorgu taki Sranan kan meki wan pikin moni, dan de voornamelijk taki Sranan e investeri ini na beleid, ini na landbouwsector, ini den sma di e meki muiti fu prani wan sani èn seri baka gi trawan, taki a sector disi mus kisi moro vorm, fu a kan kon tot ontwikkeling èn sorgu taki Sranan sa kisi a presi ini a regio di den kari a voedselschuur fu grontapu. Pikinso pikinso un mus wroko, èn te yu e wroko èn meki muiti, dan sani o waka bun gi yu, èn Sranan o kisi a presi di a voornamelijk fu kisi ini a regio. A ministerie fu Dorosei Affaires kon nanga boskopu taki sma di e kon na Sranan, un sabi now nanga a heri covid situatie, dan furu kondre tapu den doro fu tra sma no kan kon na ini sei. Ma now nanga covid situatie sa panya baka, sa opo ensrefi baka, dan Sranan teki na besroiti fu sorgu taki den sma di musu kon na Sranan, bika wan sani de nanga dede dya of winsi sortu sani, te den man o kon, moro streng maatregel granlanti o teki tapu den sma disi. Te un e taki abra moro streng maatregel, dan un sabi taki den sma di e kmopo na dorosei kondre, den mus tan 10 dei ini quarantaine, den no mag go no wan sei. Den mus tan ini a presi san den yuru, den no mag go na strati, den no kan go na wenkri fu du wan sani. Den mus tan na den oso. Èn granlanti taki ini a ten di e kon, dan den man o check a pisi tori disi moro fini, bika sma fu dorosei no kan kon siki den sma dya ini Sranan di e hori densrefi tapu a lespeki tan farawe, den weri den mofo nanga noso tapu. Dus granlanti teki na besroiti fu luku den sma dya finifini fu sorgu taki den no e go na strati efu den abi na siki fu go panya en gi tra sma. Den sma di o go na dorosei kondre fu Sranan go kande na bakraman kondre, dan den man mus pai 100 US dala, bika den mus pai fu na test, a covid test, fu luku efu den abi na siki of den no abi a siki. Dan den voornamelijk taki te yu o go na dorosei kondre, dan yu mus pai a moni di mi e kari, 100 US dala, fosi yu kan go na a dorosei kondre. Dus efu yu yere a boskopu disi, efu yu wani gwe of yu mus fu gwe, dan yu mu pai a 100 dala fosi fu kisi, fu du a test, dan fosi yu man go a dorosei kondre. Un sabi taki difrenti onderneming leki ati-oso, nanga a heri COVID situatie, dan moni no ben waka leki fa den ben prakseri. Èn taki a moni no ben kon esi esi, pikinso pikinso a moni e kon, of son leisi moni no e kon srefsrefi. Dyakones na wan fu den ati-oso san e taki leki fa a yari go, leki so a go owktu gi den, bika nanga a heri COVID situatie, dan den srefi mus ben kenki wantu sani, èn moni no meki leki fa den ben prakseri fu tyari a ati-oso disi kon na fesi. Ma winsi fa a directie fu Dyakones taki, den meki muiti èn den sorgu taki Dyakones leki wan ati-oso no kon fadon, ma nanga muiti fu den wrokoman nanga den difrenti sma di de ini a leiding, dan den man sorgu taki Dyakones tan knapu, èn den ben man wroko a wroko di den ben kisi fu granlanti. Winsi fa a yari disi ben kwinsi na ati-oso disi, den man taki den bereik wantu sani, e brei uit wan pikinso uit fu sorgu taki a gosontu afersi pisi ini na ati-oso a ben seti, èn den man kan ben go du den wroko leki fa den ben prakseri. Ini a nyun yari dan den man abi wantu tra idei, wantu tra plan fu wroko uit fu sorgu taki a ati-oso kan gro moro hei, èn den man kan meki den moni leki fa den ben prakseri. Ma owktu den man kan sorgu taki a pisi gosontu afersi gi san den man mus sorgu o de fu wan moro hei kwaliteit ini a yari di o opo. A minister fu Openbare Werken taki ini a nyun yari di den man e go, dan den man o paki wantu sani aan leki fa a man e yere taki a fowku e krutu abra pisi file. Te wi e taki abra Bosjebroki, dan un sabi taki ala dei, mamanten kon miti neti, dan wan file e de abra a broki. Èn granlanti nanga a ministerie o luku, o suku wan oplossing fa den man o kan voorkom taki file sa de abra Bosjebroki. Den man o luku owktu den tra presi di, of birti di e sungusungu tipa drai, winsi wan pikin alen nomo fadon, a e sungu wanten wanten. Granlanti o luku a pisi tori dati owktu. A de voornamelijk taki a minister taki den o luku fa den o seti a beleid abra verkeer, ma owktu den difrenti structuur, te wi e taki abra ontwatering, den man o taki abra den difrenti berm di den man mus krin of san de fesi sma oso, fa den man o seti a tori dati. A ministerie disi e wroko kon miti a transparantie, sorgu taki a info di a fowku fanowdu, dati den man o kisi disi op tijd via a website di den man seti, ma owktu taki sma kan bel go e aksi fan, we, fa a sidon nanga disi, fa a sidon nanga dati. Te yu bel, yu kisi wan pikin informatie, dan den man taki yu kan go baka tapu a website fu den man, dan yu kan check ala sani. Efu yu aksi wan vergunning, dan via a website yu kan go luku o fara yu vergunning de, a aanvraag fu yu vergunning de. Èn yu kan check luku tra sani owktu. A de voornamelijk taki a ministerie disi o seti den in fu sorgu taki file no sa de leki fa mi ben taki en, ma owktu taki den pasi pasi sa meki, èn dati den pasi sa meki bun, fu sorgu taki te yu e rei, yu wagi no sa broko of tipa drai, yu mus go a monteur fu go seti yu wagi, bika den pasi ini san yu e rei no bun. Den man o luku a pisi tori disi owktu. Minister Riad Mohammed, en na minister fu a ministerie Openbare Werken, e winsi a Sranan gemeenschap wan bun nyunjari, ma owktu taki un tan, un de voorzichtig èn un rei safri. Es'esi no bun. Bigisma abi wan sani e taki, taki es'esi no bun, ma es'esi no bun, ma safri safri moro bun. Kon un tan hori unsrefi na den difrenti regel di de, un bescherm unsrefi, un de na mofo, un no kan taki mofojari moro, un de na kaba fu a yari. Èn un sabi taki furu mankeri e psa, sma di e dringi tumsi. Un luku a pisi tori dati. Sorgu taki te yu dringi, wan tra sma rei poti yu na oso. Of te yu drungu, yu sabi yu de na oso, yu no abi fu span taki sma mus rei of yu mus rei. tan na yu oso, kibri yusrefi of no go naki wan sma kiri, bika yu no wani tyari den sani dati tapu yu nen. Leki fa a yari kon tapu, misrefi wani winsi unu wan switi yari, wan bun nyunyari. Un opo a yari nanga switi, prisiri, krin. Èn taki a yari sa tyari furu koloku gi ini nanga ala fu wi. Mi e winsi wan switi odi, wan bun nyunyari fu SCVS uit. Dan mi e aksi unu fu tan bun èn un tan luku srefi.